Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā rā koe, Hekia. Kia ora, tēnā koe, Scotty. Te āhua nei, Hekia, kua tuku a Phil Heatley i ōna tūranga minita, e 2 pounamu waina noa iho nei te take, me pērā rawa ia, me tuku rawa ia i ōna tūranga minita? Inā tata nei ka kite tātou i a ia e kōrero ana mō ōna whakaaro. Nōna te whakaaro me whakawātea e ia tēnei tērā tūranga minita, kāre i pai ki a ia, nā reira ka kōrero pērā a ia ki te pirimia, ā, ka whakaae atu te pirimia. Hei tā te pirimia, he whakaritenga hou kei runga i ngā minita ināianei mō te whakapau pūtea. Kua titiro koe ki aua whakaritenga hou rā? Oh, kao, kao, ehara ahau he minita, nā reira kāre ērā tohutohu e pā ana ki ahau, he āhua rerekē ngā tohutohu mō mātou kei te noho ki muri. Mō te whakapau pūtea nei, Hekia, e mārama ana koe ki ngā mahi e taea ai e koe me ngā mahi kāre e taea e koe? Āe, mārama rawa atu ahau. He aha ētahi o ērā momo whakamāramatanga nei? Oh, ko ngā haerenga kia e pā ana ki ngā mahi ahakoa i runga i te manurere, ahakoa i runga i tō motokā, kāre e taea koe te utu mō te kai me te inu waipiro, kāre i te haere i runga i ngā tekehi mō te kore noa iho, ērā momo tohutohu, kei te mārama ērā. I te hautu a Phil Heatley i ētahi o ngā kaupapa pai mō te iwi Māori pērā i a Kāinga Whenua me ngā mahi ahumoana. Kei a Maurice Williamson rāua ko David Carter ngā pukenga ki te hāpai i ērā momo kaupapa ināianei? Oh, āe, rō rāua tērā tokorua e mahi ana i roto i te kāwanatanga, ā, i mua i tēnei whakahaeretanga a John Key, ka noho hei minita rāua, ā, ināianei, ā, ka kite tātou he pukenga ki a rāua, ā, ka taea e rāua te tautoko tonu ēnā kaupapa kia pai ngā āhuatanga Māori, āe. Hekia kua heke ō whakapaunga pūtea mai te whiringa ā-rangi kua taha ake nei, āe, kua rangahaua koe e mātou. E 5731 tāra te pūtea tāke i whakapaua e koe. E mataku ana koe i tēnei whakaritenga hou nei e kite atu nei mātou i āu whakapaunga pūtea? Kāre au i te mataku, engari mō tērā 3 marama hei te mutunga o tērā tau, kāre ahau mō te haere i runga i te manurere, ka mahi tonu au i te rohe, ngā rohe nei kei Te Whanganui-ā-Tara, ā, me te, kei te noho te whare pāremata i roto i te urgency, nā reira kāre e wātea mō te haere. Koira te rerekētanga o te nama mō tērā 3 marama i ērā atu. Kāre au i te mataku nō te mea kei te mārama ngā tohutohu mō te utu, ngā moni o ngā utu tāke. Pai tēnā, Hekia, pai rawa atu hoki te kōrero ki a koe i tēnei rā, ngā mihi o te wā ki a koe. Ā, ki a koe hoki, kia ora.